Salam kepada kita semua. Sekali lagi, saya ingin mengucapkan selamat kembali daripada percutian. Ada yang balik cuti sempena perayaan Tahun Baru Cina, dan ada juga yang masih yang bercuti. Puji Tuhan kita boleh kembali dan kita boleh bersama-sama berdoa pada malam ini. Eh, Jadi saya ingin kita terus berdoa dan apapun keadaan kita tetap berdoa. Kita perlu berdoa karena kepada Tuhan sajalah kita terus percaya bahwa Dia akan melakukan sesuatu dalam hidup kita. Ya. Jadi puji Tuhan kepada kita yang terlibat pada malam ini. Mari kita doa sama-sama. Walaupun pribadi yang berdoa, tapi kita sama-sama sokong dalam doa, dalam iman. Kita percaya setiap perkara doa kita juga Tuhan dengar dan memberkati kita. Haleluya. Mari kita tunduk kepala kita doa. Bapa di surga, segala pujian hanya bagi Yesus, hanya bagi Allah di tempat yang tertinggi. Engkau Allah yang berdaulat atas hidup kami, Engkau Allah yang berdaulat atas alam semesta. Terima kasih karena kami telah Engkau ciptakan, telah Engkau bangkitkan, dan telah Engkau berkati sepanjang tahun-tahun yang kebelakangan ini sampai pada hari ini. Dan melihat tangan Tuhan yang sentiasa menjaga, memelihara kami, sampailah kami berada di hari ini. Terima kasih untuk teman-teman yang dapat hadir pada malam ini dalam menyokong dalam misbah doa ini. Tuhan, Engkau terus pakai setiap kami yang akan berdoa bagi kami. Kiranya Tuhan, Roh Tuhan yang menyatukan kami, Roh Kudus yang memberi kami satu kesatuan. Ketika kami berdoa, segala permohonan kami juga Tuhan akan naik ke surga dan memberkati nama Tuhan. Haleluya. Baik teman-teman kami yang tidak sempat hadir malam ini, jika ada di antara mereka yang lemah, yang letih, yang punya pergumulan, Tuhan Engkau bebaskan mereka. Engkau lepaskan mereka daripada pergumulan, persoalan hidup mereka. Sehingga mereka bangkit dan menang dan dapat mengalahkan persoalan-persoalan ini. Dan bersama-sama dengan kami. Kami berdoa Tuhan, jika ada di antara kami yang sakit, kami istiharkan kesembuhan dalam nama Yesus. Haleluya, haleluya. Kiranya Tuhan ketika kami berdoa, kami akan melihat mujizat-mujizat di depan mata kami. Dan tangan Tuhan yang juga akan berperkara kata setiap kehidupan di depan kami dan di sekeliling kami. Haleluya Tuhan. Terima kasih dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Penolong yang selalu setia, memenuhi keperluanku. Tak pernah Dia mengecewakan. Yesusku tak pernah gagal. Segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya Tuhan setia.
Haleluya. Terima kasih untuk nyanyian yang kita sama-sama nyanyi. Eh, kita kita percaya melalui nyanyian ini satu perkataan yang saya boleh petik di situ adalah tetap percaya Tuhan setia. Dalam apapun keadaan, ketika kita percaya Tuhan setia, ya, Tuhan akan melakukan perkara-perkara ajaib dalam hidup kita. Ya. Dan satu lagi, Yesus penolong kita dan sahabat. Di tahun ini, mari kita diperingatkan sekali lagi bahwa mungkin kita pikir kita jalan sendirian, tapi lihatlah bahwa Yesus adalah penolong kita dan sahabat kita. Ya. Lari kepada Dia dan bersama-sama dengan Dia melakukan perkara-perkara yang besar. Ya. Haleluya, kita dapat sama-sama malam ini akan berdoa. Jadi sebelum itu saya ingin bahwa kita melihat satu ayat daripada hukum yang terutama. Matius pasal 22 ayat 34 sampai 39. Kita baca sama-sama. Matius pasal 22 merupakan hukum yang terutama. Ketika orang-orang Farisi mendengar bahwa Yesus telah membuat orang-orang Saduki itu bungkam, berkumpullah mereka. Dan seorang dari mereka, seorang ahli Taurat, bertanya untuk mencobai dia. Dia berkata, "Guru, hukum manakah yang terutama dalam hukum Taurat?" Jawab Yesus kepada ahli Taurat itu, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu." Itulah hukum yang utama dan yang pertama. Oke, kita simpan di atas dulu hukum yang pertama dan terutama itu. Dan hukum antara manusia dengan Tuhan. Antara manusia dengan dirinya dia sendiri. Itu yang pertama dan terutama. Kemudian dia lanjut, dan inilah hukum yang kedua. Yang sama dengan itu. Dia kata begini, ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Seperti mana kita mengasihi diri kita sendiri. Ya, ada kaitan dengan ayat yang ke-37. Pada hukum kedua inilah tergantung seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Berarti hukum yang pertama dan terutama itu kita laksanakan dengan sepenuh hati pun ketika kita tidak melakukan hukum yang kedua ini adalah sia-sia. Amin. Sia-sia. Jadi kita perlu mengasihi Tuhan, mengasihi sesama juga. Berlaku kedua-dua sekaligus. Mengasihi Tuhan, vertical, dan juga horizontal. Oke. Nah, sebelum saya lanjut, saya ingin ucapkan selamat hari. Mungkin ada yang tidak setuju, mau tidak mau kita juga perlu diperingatkan tentang hari kekasih, hari Valentine yang akan dirayakan oleh sesetengah orang yang belum mengerti arti kasih. Selamat hari Valentine ataupun selamat hari kekasih. Seperti yang kita tahu, sejarah Valentine ini ada seorang rohani seorang ahli agama yang menentang peraturan kaisar. Karena kaisar pada waktu itu memerintahkan supaya orang-orang lelaki ini tidak berkawin. Karena dia berpendapat bahwa ketika mereka membujang tidak berkawin itu membuat mereka menjadi seorang tentara yang kuat.
berfokus kepada peperangan. Tapi Saint Valentine ini tidak menyetujui itu. Dia diam-diam mengawinkan orang. Karena dia percaya itulah perintah Tuhan. Supaya ada multiplikasi dalam ciptaan Tuhan. Sehingga dia dihukum, dipenjarakan, dan seterusnya. Kita tahu cerita itu. Nah, saudara-saudari, saya ingin jelaskan kepada kita ada tiga kasih yang perlu kita pahami, tiga tingkatan kasih. Boleh jadi tidak perlu kita pikirkan, dan di sebaliknya nanti kita boleh memikirkan untuk mempraktikkannya. Kasih yang pertama adalah kasih bersyarat. Ini merujuk kepada kasih seseorang itu yang bersyarat. Di mana seseorang hanya mau mengasihi orang lain jika ia mendapat kasih dari orang tersebut. Tetapi kasih Allah itu adalah kasih tidak bersyarat. Terbalik. Tingkat kasih yang pertama ini adalah kasih bersyarat. Opposite dengan kasih Allah, kasih yang tidak bersyarat. Jadi tingkat kasih yang bersyarat ini selalu berkata begini. Orang yang memiliki kasih bersyarat ini selalu berkata, kalau dia baik dengan saya juga baik dengan dia. Kalau dia jahat dengan saya, maka saya akan lebih jahat dengan dia. Maka saudara-saudari, kita tidak perlu memiliki kasih yang bersyarat. Kita melihat kasih Allah, kasih yang tidak bersyarat. Walaupun kita berdosa, tapi oleh karena kasih yang tidak bersyarat itu, Tuhan mengasihi kita. Yesus mati bagi kita. Jadi jelas sekali kasih ini tidak saya kira tidak adil lah. Kamu baik dengan saya harus mengasihi kamu. Tidak. Mungkin ada juga pikiran-pikiran kita seperti itu. Dia baik dengan saya, maka saya perlu baik dengan dia. Tetapi sebagai orang percaya, kita perlu baik kepada semua orang. Kita perlu mengasihi semua orang. Kita harus menerima semua orang apa adanya. Dia kulit hitam, kulit putih, dia tinggi rendah, tampan ataupun sebaliknya, kita perlu mengasihi semua orang. Dan yang kedua, tingkatan kasih yang kedua yang kita perlu pikirkan, perlu singkirkan daripada hidup kita, itu kasih yang motivasi. Kasih jenis ini adalah kasih di mana seseorang mengasihi orang lain karena dia ada motivasi tertentu, ada kemauan dia pada seseorang itu. Jadi ini memang jelas sekali kita mau mengasihi orang karena kita ada motivasi tertentu, kita ingin mendapatkan sesuatu daripada orang itu. Jadi kasih Allah tidak seperti itu. Motivasi kasih Allah kepada kita adalah karena kita sudah berbuat dosa. Kalau Allah memilih-milih, bagaimana mungkin dia sanggup mati bagi orang berdosa? Sudahlah jahat, sudahlah jatuh dalam dosa, sudahlah tidak taat. Bagaimana mungkin dia mau memberikan anaknya yang tunggal? Jadi ini kasih Allah. Kasih yang tidak ada motivasinya. Dia tetap mengasihi kita walaupun kita manusia yang berdosa. Jadi saudara-saudari, kasih yang kedua adalah, saya letak di situ, kasih yang berkata kasih meskipun, walaupun. Ada orang yang memiliki kasih ini tetap menunjukkan kasihnya meskipun orang yang dia kasihi itu tidak layak untuk menerima kasih daripadanya. Meskipun orang yang ia kasih itu telah menyakitkan hatinya. Meskipun orang yang dia kasih itu tidak membalas kasihnya. Kasih yang berkata meskipun. Nah, terbalik dengan kasih Tuhan kita. Bukan terbalik. Kasih Tuhan kita sama seperti itu. Kristus mengasihi kita dengan kasih meskipun. Dia tetap mengasihi kita. Meskipun kita masih dalam dosa. Meskipun kita masih hilang. Meskipun kita
keluar dari rumah kita, seperti dua orang yang dalam perumpamaan itu. Ada yang satu orang tuh dia minta harta daripada bapaknya untuk pergi ke negeri jauh. Meskipun dia minta harta pusakanya, tapi bapak ini tetap menerima dia. Walaupun hartanya sudah dihabiskan di negeri orang, sehingga dia tidak punya apa-apa lagi, tetapi Allah tetap mengasihi dia. Bapak itu tetap mengasihi dia. Sebagaimana Allah kita mengasihi kita. Ketika kita sudah jauh daripada Tuhan, sudah lagi tidak ke gereja, tidak lagi berdoa, tidak lagi baca Alkitab, tidak lagi punya hubungan yang baik dengan Tuhan, tapi tetap Allah mengasihi kita. Oke. Jadi kasih ini ditunjukkan melalui tindakan, sehingga di mana Yesus sendiri datang ke dunia ini mati bagi kita. Oke. Kasih yang berkata meskipun dia tetap mengasihi kita meskipun kita masih dalam dosa. Ayat yang terakhir saya baca, Roma pasal 5 ayat 8 berkata, akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh karena Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Dia tetap menunjukkan kasih-Nya kepada kita. Dia tidak memilih-milih, tidak bersyarat, dan tidak ada motivasinya. Dia tetap mengasihi kita. Ya. Jadi seharusnya kasih ini yang harus kita miliki. Kasih yang memberi diri, yang mengorbankan dirinya kepada manusia, untuk manusia. Kasih yang ada pada Allah kita. Kasih yang tidak bersyarat. Ya. Roma pasal 5 ayat 10 kita lanjut di bawah. Sebab jikalau kita ketika masih bermusuhan diperdamaikan dengan Allah oleh kematian anaknya Yesus Kristus. Lebih-lebih kita yang sekarang telah diperdamaikan meskipun akan diselamatkan oleh hidupnya. Ya, kita sudah diperdamaikan oleh kenapa? Kematian Kristus. Oleh karena kasih-Nya yang tidak bersyarat. Kasih-Nya yang tidak punya motivasi langsung. Ya, dia mengasihi kita. Jadi saudara-saudari, ketika kita akan merayakan hari Valentine, hari kekasih, ingat penebusan dosa yang Kristus lakukan di atas kayu salib membuktikan betapa Dia mengasihi saya dan saudara-saudara. Kita ditebus bukan karena kesalehan kita, bukan karena apa adanya kita, bukan karena kemampuan, kepintaran kita. Namun karena Dia tahu kita perlukan kasih itu, perlu diselamatkan, sehingga Dia sanggup menanggung upah dosa kita di kayu salib. Jadi mari yang merayakan hari Valentine, rayakanlah dengan pengertian bahwa kasih yang terutama adalah kasih kepada Allah, kasih akan diri sendiri, dan kasih yang kedua adalah kasih akan sesama manusia. Okay. Haleluya, puji Tuhan. Mari kita doa. Kami bersyukur Tuhan oleh karena kami dapat belajar tentang kasih-Mu yang tidak bersyarat. Di mana kasih-Mu yang tidak bersyarat itu Tuhan, yang tidak mengenal kesalahan-kesalahan, tidak mengenal dosa-dosa kami, Engkau sanggup memberikan Yesus mati di kayu salib, menanggung dosa-dosa kami. Terima kasih Tuhan ketika Yesus mati di kayu salib bagi kami mengalami kasih-Mu, dan kami mengalami kelimpahan dalam hidup yang baru. Ajar kami Tuhan supaya kami terus mengasihi Tuhan, mengasihi diri kami sendiri, dan mengasihi sesama kami. Dan bila kasih yang kami ada Tuhan adalah kasih yang tidak bersyarat, kasih yang tidak termotivasi, dan kasih mengasihi manusia sekeliling kami apa adanya mereka. Seperti mana Yesus, seperti mana Allah mengasihi manusia yang pernah berbuat dosa. Terima kasih Tuhan, terpuji nama-Mu. Kami bersyukur oleh karena hari ini kami dapat berkumpul bersama-sama, berdoa, dan kiranya Tuhan kami dikuatkan melalui firman Tuhan, melalui peristiwa kami pada malam ini. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin.
Shalom, Pastor. Terima kasih, Pastor. Salam semua jemaat Tuhan di MCA City. Okey, saya tertarik tadi dengan apa yang firman Tuhan yang disampaikan oleh Pastor tadi, iaitu kasih tak bersyarat. Saya dulu pernah bersama Pastor saya juga dekat Negeri Sembilan. Kasih tak bersyarat ni dia lebih kepada kasih agape. Ya boleh kita lihat dekat firman Tuhan 1 Korintus pasal 15 ayat 3. Haleluya. Okey, kita mulakan dengan kita punya bahan doa kita yang pertama, iaitu musim hujan. Di Malaysia ada dua musim, musim kemarau dan musim hujan, di mana musim tersebut bergantian selama 1 tahun. Ya, jika musim kemarau kita siap-siap dengan suhu yang panas, sehingga kita mungkin memerlukan kipas angin untuk membuat udara semakin sejuk. Di musim hujan pula, setiap hari hujan turun dari hujan ringan sampai hujan lebat yang disertai angin dan guntur serta kilat. Sama seperti kedua musim tersebut, setiap musim mempunyai kelebihan dan kekurangannya. Tetapi percayalah bahawa ada begitu banyak perkara yang indah disiapkan Tuhan Yesus bagi kita. Tuhan Yesus yang menciptakan dan mengaturnya. Kita harus percaya di setiap musim hidup kita, entah itu musim senang atau musim sedih, Tuhan Yesus akan selalu ada buat kita dan selalu memberkati kita. Haleluya. Ya Tuhan. Okey, firman Tuhan Mazmur 74 ayat 17. Engkaulah yang meletakkan segala batas bumi, musim kemarau dan musim hujan. Engkaulah yang membuatnya. Okey, kita perkara doa kita pada hari ini dia ada 4 perkara doa kita. Yang pertama, nanti kita sama-sama berdoa ya. Berdoa untuk perlindungan bagi jemaat semasa musim hujan, terutamanya bagi yang tinggal di kawasan rentan banjir. Mohon perlindungan Tuhan ke harta benda, penghuni rumah dan juga infrastruktur mereka. Perkara doa kedua, berdoa untuk hasil yang melimpah dan pertanian yang produktif semasa musim hujan. Musim hujan juga yang akan menyuburkan tanaman. Perkara doa 3, berdoa untuk kesihatan semasa musim hujan, di mana risiko penyakit berjangkit melalui air penyakitan mungkin lebih tinggi. Mohon pertolongan Tuhan untuk mencegah penyakit. Dan perkara doa kita yang keempat, akhir, berdoalah untuk mereka yang mungkin terjejas oleh hujan lebat, seperti mereka rumah mereka dimasuki air akibat banjir, dan kita ataupun hilang mata pencarian akibat banjir. Mohon kesesaan, ketabahan dan sokongan bagi yang memerlukan. Oh haleluya. Okey, untuk maklumat semua, setakat ini saya dapat maklumat daripada kawan saya, iaitu di sejingkat sekarang ni air di paras bahaya 3.67 meter. Yang pertama sejingkat, kedua sebuyau 3.51 meter. Tahap amaran. Diminta semua berhati-hatilah kalau nak merancang, nak pergi mana-mana pun. Kita kena tengok juga keadaan cuaca ya. Maklum semua. Okey. Okey, kita teruskan lagi dengan doa kita. Haleluya. Mari kita sama-sama berdoa. Biar semimpin doa ni dan terus pemimpin kerja. Haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan Allah Bapa kami di surga, itu Kristus anak tunggal Allah yang berkuasa. Terima kasih Tuhan di atas kebaikan Engkau pada kami selama ini Tuhan. Dan kami mengucapkan syukur dan menyatakan terima kasih kepada Engkau Tuhan di atas pertemuan kami Tuhan. Biarpun kami tak secara fizikal Tuhan, Tuhan, tetapi kami dapat bersama melalui mesbah doa pada malam hari ini Tuhan. Kami percaya Tuhan Engkau mendengarkan doa kami Tuhan pada malam hari ini Tuhan. Oh haleluya Tuhan, haleluya Tuhan. Haleluya. Tuhan, kami berdoa saat dan ketika ini Tuhan. Kami berdoa untuk keluarga kami, saudara seiman kami, sahabat-sahabat kami, tak kira di mana mereka berada Tuhan, pada ketika dan saat ini Tuhan. Kami percaya Tuhan, Engkau sentiasa membimbing mereka Tuhan, sentiasa bersama-sama mereka Tuhan, sentiasa melihat mereka Tuhan, menjaga mereka Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Bapa, kuatkan setiap hati kami Tuhan.
pada saat ini, di mana ada di antara kami Tuhan mengalami bencana banjir Tuhan. Kami serahkan segala-galanya Tuhan ke tangan Engkau Tuhan, agar doa kami didengari oleh Engkau, dan kami percaya Engkau pasti menjawabnya. Hanya kepada Engkau kami berserah Tuhan, agar semuanya dapat ditangani oleh Engkau. Tolong lindungi jemaat kami yang terlibat dengan banjir di rumah mereka Tuhan. Berikan mereka kekuatan dalam menempuhi musibah ini. Kami percaya Engkau mengasihi kami yang setia kepada Engkau. Kami mohon juga Tuhan agar kesihatan mereka, perabot-perabot mereka, dan fasilitas mereka, semuanya dilindungi oleh Engkau Tuhan. Kami percaya Tuhan, setiap perabot mereka ada yang tidak rosak Tuhan. Dan fasilitas mereka seperti kendaraan mereka Tuhan masih boleh digunakan Tuhan, masih boleh dihidupkan Tuhan, masih boleh bergerak Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, semuanya adalah atas kehendak dan juga rencana-Mu Tuhan. Oh haleluya, haleluya Tuhan. Kuatkan hati mereka Tuhan dalam menerima keadaan ini. Haleluya, haleluya Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan, juga Tuhan di musim hujan ini Tuhan, kepada para petani Tuhan, tidak kira yang bersawah ataupun yang bertanam sayur Tuhan. Kami percaya Tuhan, di musim hujan ini biar semua tanah-tanah akan terus subur, dan setiap tanaman akan terus membuahkan hasil tuayan, terutamanya padi. Berkati setiap sawah, pekerja ladang yang semuanya inginkan tanah yang subur di masa hujan ini Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Berkatilah tanah Tuhan supaya terus subur, sehingga hasilnya dapat menjadi makanan kepada setiap umat-Mu dan juga kepada orang-orang yang memerlukannya. Dan kami berdoa Tuhan untuk kesehatan jemaat kami Tuhan, keluarga kami Tuhan, yang berada di kampung ataupun berada di mana-mana saja Tuhan, semasa musim hujan ini Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan, di musim hujan ini tidak mustahil segala sakit penyakit ataupun sakit penyakit akan berlaku. Kesehatan kami juga mungkin terjejas, terutama kepada kami yang berusia seperti kami Tuhan, yang berusia seperti datuk-datuk kami Tuhan yang ada di kampung, nenek-nenek kami Tuhan, bapak-bapak kami Tuhan, ibu-ibu kami Tuhan, sanak saudara kami Tuhan, adik-beradik kami Tuhan, keluarga kami Tuhan, yang berumur seperti kami Tuhan. Engkau mohon pertolongan Engkau Tuhan. Tuhan berikan kesehatan terbaik kepada kami Tuhan. Biar apa sakit apapun yang akan datang kepada kami tidak akan terjadi kepada kami Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, apa yang kami doakan pada malam ini Tuhan, Tuhan pendengarkan Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Kami mohon Tuhan pertolongan daripada Engkau. Kiranya itu terjadi kepada kami. Di dalam nama Yesus Kristus, segala sakit penyakit ataupun sakit penyakit tidak akan terjadi kepada kami Tuhan. Oh haleluya, haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan kami berdoa juga Tuhan, kepada mereka yang terjejas kerana hujan lebat ataupun banjir Tuhan. Kami terus berdoa Tuhan kepada jemaat kami atau orang-orang sekeliling kami Tuhan, tidak kira sama ada saudara mara kami Tuhan, jiran-jiran kami Tuhan, jemaat kami Tuhan, saudara seiman kami Tuhan, yang mengenali diri kami Tuhan, yang terjejas kerana hujan lebat ataupun banjir, yang rumah mereka dimasuki air serta terjejas mata pencarian akibat banjir. Kami mohon Engkau bersediakan kekuatan kepada mereka Tuhan, berkati setiap mereka Tuhan, berkati rumah mereka Tuhan, agar terus boleh diduduki, dan diberkati juga mata pencarian mereka Tuhan, agar tidak terputus. Kuatkan iman mereka Tuhan, berikan ketabahan hati kepada mereka Tuhan, agar hati yang kental kepada mereka Tuhan. Dan kami mohon juga Tuhan, berikan mereka sokongan kerohanian Tuhan, dan juga keselesaan. Di masa sulit sebegini Tuhan, kami percaya kami tetap terus dibimbing serta dipimpin oleh Engkau. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan, apa yang kami doakan dalam hari ini Tuhan, Engkau perdengarkan Tuhan, dan Engkau pasti menjawabnya. Sama ada saat ini ataupun esok, ataupun di masa yang akan datang Tuhan. Kami percaya Tuhan, Engkau pasti menjawabnya Tuhan. Engkau pasti tunaikan Tuhan. Dan kami doa juga Tuhan kepada MP-MP yang dun-dun ataupun YB memberikan pertolongan kepada mereka Tuhan, dan memberikan bantuan sama ada dari segi ubat-ubatan ataupun pakaian mereka Tuhan, makanan ataupun duit Tuhan, untuk mereka-mereka yang terlibat dengan majelis Tuhan. Kami percaya Tuhan, apa yang kami doakan Tuhan, Engkau dengarkan. Oh haleluya, haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan, berkuasalah kita selama-lamanya. Di dalam nama Kristus kami telah berdoa dan mengucapkan penuh kesyukuran. Yang percaya sama-sama katakan amin. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih Bro Jody. Terima kasih juga Pastor untuk firman Tuhan tadi. Okey, seterusnya kita masuk ke dalam bahan doa yang kedua, iaitu kestabilan kewangan di tahun 2024. Sebagai orang percaya,
kita perlu memandang kepada Tuhan untuk makanan, pakaian dan segala keperluan kita semasa kita di bumi. Tanpa rahmat Tuhan, kita tidak dapat menempuh kehidupan di bumi. Bahkan orang kaya juga perlu memandang kepada Tuhan. Pada masa Perang Dunia Kedua, orang kaya juga tidak mempunyai pakaian dan makanan. Pada suatu hari nanti, banyak orang akan menyesal. Rasul Paulus memberi amaran kepada kita supaya tidak bergantung kepada kekayaan yang tidak menentu. Seseorang yang tamak selalunya seorang yang banyak kekhawatiran. Bagi orang yang meletakkan kepercayaan kepada Tuhan, walaupun tidak banyak menyimpan, Tuhan tidak akan membiarkan mereka dalam kesusahan. Dia dapat membekali segala keperluan kita. Akan tetapi, kita perlu sedar bahawa pembekalan Tuhan kepada orang mempunyai syaratnya. Firman Tuhan menunjukkan kepada kita satu prinsip yang asas. Seseorang menjadi kaya jika dia memberi, dan seseorang menjadi miskin jika dia menyimpan. Sesiapa yang mementingkan diri sendiri ditakdirkan menjadi miskin. Sesiapa yang belajar memberi ditakdirkan menjadi kaya. Firman Tuhan mengatakan begitu, dan firman Tuhan itu adalah benar. Jika kita ingin mengelakkan kemiskinan, kita perlu sentiasa memberi. Semakin kita memberi, semakin Tuhan memberi kepada kita. Disebabkan kita rela berkongsi dengan orang lain segala lebihan kita, orang lain juga akan berkongsi dengan kita segala lebihan mereka dengan gembiranya pada masa yang akan datang. Firman Tuhan dalam Amsal 11 ayat 24. Ada yang menghambur tetapi semakin bertambah, dan ada yang menahan lebih daripada yang sepatutnya tetapi berakhir dengan kekurangan. Dan Filipi 4 ayat 19. Dan Tuhanku akan memenuhi setiap keperluanmu menurut kekayaannya dalam kemuliaan dalam Kristus Yesus. Amin. Okey, sub doa, perkara doa kita pada malam ini untuk bahan doa kedua iaitu kewangan. Mari kita berdoa bagi perlindungan ilahi terhadap kewangan jemaat BMCC. Mohon Tuhan melindungi sumber kewangan dari bahaya sepertinya skema penipuan, pengeluaran yang tidak terduga, dan beban kewangan apa saja yang mungkin timbul dan ketidakstabilan. Seterusnya kita mohon anugerah Tuhan melindungi pendapatan, simpanan dan pelaburan mereka dari cabaran-cabaran yang tidak dijangka dan kemunduran ekonomi, serta berdoa agar usaha jemaat diberkati dengan kemakmuran dan kelimpahan. Seterusnya, kita berdoa agar jemaat BMCC diberi kerelaan hati untuk memberi dengan murah hati untuk menyokong pelayanan gereja. Doakan untuk kelimpahan kewangan yang membolehkan mereka menyumbang kepada pelayanan gereja, misi, aktiviti dan kesejahteraan jemaat. Akhir sekali, berdoa dan mencari hikmat Tuhan bagi jemaat untuk menguruskan kewangan dengan setia, menyedari bahawa sumber pada hakikatnya milik Tuhan. Berdoa untuk integriti kewangan, pemberian yang murah hati dan memiliki hati yang mencerminkan kasih Tuhan melalui sokongan kewangan untuk gereja BMCC dan misinya bagi semarahan. Haleluya. Saya terdetik dan teringat tentang cerita dalam firman Tuhan yang berkaitan dengan seorang bangsawan yang memberi wang untuk setiap 10 hambanya. Bagaimana mereka invest bila yang ada yang menyimpan tidak ada pulangan. Tetapi bila yang diberi wang tu dia invest akan bertambah banyak dan dia memberkati lebih ramai orang. And then personally sebagai seorang yang dalam tim kewangan gereja kita, saya bersyukur juga melihat bagaimana jemaat yang telah banyak
menabur kepada gereja kita juga secara umumnya. Haleluya. Pujilah nama Tuhan. Oke, mari kita semua berdoa. Haleluya Lord Jesus. Haleluya Bapa. Terima kasih Allah Bapa di syurga, Bapa yang pengasih, Bapa yang pemurah, Bapa yang sungguh baik. Pada malam ini Tuhan kami dengan rendah diri Tuhan berkumpul bersama di hadirat-Mu Tuhan. Bersatu hati Tuhan, memuji dan menyembah Engkau Tuhan. Terima kasih Tuhan, Engkau Allah yang sangat pemurah. Karena sehingga hari ini Tuhan, kami sentiasa cukup Tuhan. Engkau sentiasa membekalkan, memperlengkapi segala keperluan kami Tuhan, walaupun dalam ekonomi yang tidak stabil Tuhan. Kami percaya tangan Engkau sentiasa menopang Tuhan. Tangan Engkau sentiasa membantu kami yang rasa yang dalam kesusahan. Tapi kami percaya sebagai orang percaya, kami akan terus memandang kepada Engkau Tuhan dalam segala pun yang kami hadapi, segala pergumulan kami Tuhan, segala struggle kami Tuhan. Kami percaya kerana janji Tuhan memberi harapan dalam kami menempuh musim-musim yang sukar Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami percaya Tuhan, seperti dalam bacaan kami tadi Tuhan, kami serahkan kekhawatiran kami kepada Engkau Tuhan. Terima kasih kerana Engkau telah mengingatkan kami supaya kami tidak jadi seperti orang tamak Tuhan. Walaupun ada yang kaya Tuhan, kami tahu Engkau adalah Allah. Seperti dalam Ayub Tuhan, Engkau adalah Allah yang memberi. Engkau juga Allah yang mampu mengambil dari kami Tuhan. Kerana Engkau adalah Sang Pencipta kami yang tahu segala-galanya dalam isi bumi ini Tuhan. Haleluya Tuhan Yesus. Sebagai orang percaya kami mengimani Tuhan, Tuhan akan menyediakan. Sebab Engkau adalah Tuhan Jehovah Jireh yang tidak akan membiarkan kami. Terima kasih juga kerana Engkau mengajar kami untuk belajar taat setia walaupun dalam apa keadaan yang kami alami Tuhan. Sebab kami percaya patuh akan perintah Engkau akan memerdekakan kami Tuhan. Sebab Engkau lah yang baik Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan, supaya walaupun dalam kekurangan kami Tuhan, kami tidak seperti dalam kata-kata orang sini tu, tidak lokek untuk memberi kepada especially yang needy Tuhan. Sebab kami tahu Tuhan, jika kami memberi, kami tidak akan kekurangan. Seperti mana Engkau telah memberi makan kepada yang banyak Tuhan. Kami percaya tiada mustahil di dalam Engkau Tuhan. Haleluya God. Haleluya Tuhan. Kami percaya dalam kesusahan, walaupun tidak semua yang kami minta Tuhan akan dijawab pada ketika itu, tetapi Engkau mengajar kami untuk lebih tekun, untuk percayakan bahawa Engkau adalah our anchor, our sauh pengharapan dalam hidup ini. Sebab kami percaya Tuhan sentiasa bekerja dalam setiap perjalanan hidup kami. Kami percaya juga Tuhan, apabila kami memberi kepada orang-orang yang memerlukan, kami akan membawa api kemuliaan Tuhan. Kami akan menyalurkan your love Lord, kasih-Mu yang tidak bersyarat Tuhan, untuk mengucap syukur, untuk to show our gratitude terhadap kebaikan dan kemurahan Tuhan yang sudah-sudah dalam hidup kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Terima kasih juga Tuhan sekali lagi kerana Engkau mengingatkan kami pada hari ini Tuhan.
Ampunilah kami Tuhan jika kami leka Tuhan. Bila kami tidak sedar bahawa Engkau lah yang telah menolong kami selama ini Tuhan. Um, uh, Ajar kami Tuhan untuk memberi Tuhan. Memberi kembali Tuhan apa yang telah Engkau berikan kepada kami. Haleluya Tuhan. Kerana kami memberi untuk memperluaskan lagi Tuhan kerajaan-Mu di bumi ini Tuhan. Haleluya Tuhan, kami ingin mengucap syukur juga Tuhan kepada Tuhan Yesus kerana kasih-Mu tidak berubah Tuhan. Dari dulu sehingga sekarang. Kami berdoa juga Tuhan bagi tim-tim kewangan BMCC Tuhan. Engkau beri hikmat Tuhan. Engkau berikan kami wisdom Tuhan untuk dalam pengurusan agar kami dapat membantu lagi Tuhan pelayanan gereja BMCC khususnya Tuhan Yesus agar dapat kami menjangkau lagi jiwa-jiwa yang memerlukan Engkau, yang masih haus akan Engkau di luar sana Tuhan. Haleluya Father. Terima kasih Tuhan atas segala yang Engkau telah berikan pada kami pada hari ini Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu yang telah Engkau limpahkan dalam hidup kami Tuhan. Pakailah setiap kami yang ada di sini Tuhan untuk menjadi blessing Tuhan. Blessed to be a blessing kepada semua orang-orang yang memerlukan Tuhan Yesus. Haleluya Lord. Terima kasih Tuhan, Bapa yang baik, Bapa yang pemurah. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami angkat segala doa kami pada malam ini Tuhan. In Jesus' name we pray. Amen. Shalom semua, selamat malam. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan syukur dan puji Tuhan kerana dapat menyertai dalam Zoom pada malam hari ini. Kerana pada awalnya tadi ada sedikit masalah teknikal sehingga hampir-hampir tak dapat masuk Zoom. Jadi mari kita pergi kepada perkara doa kita yang ketiga, perkara pokok doa kita yang ketiga iaitu kebangunan dan kebangkitan rohani. Pada Oktober 1973, Roh Kudus turun dengan penuh kuasa ke atas komuniti luar bandar yang terletak di pedalaman Sarawak, di kalangan orang yang terputus dari kebanyakan bahagian dunia. Pencurahan itu sangat besar, sehingga kita hanya perlu menyebut kebangkitan Bario hari ini dan setiap orang Kristian tempatan akan mengenalinya. Ia memberi kesan dan mengubah gereja tempatan di Malaysia. Menurut Reverend Solomon Bulan dalam bukunya Bario Revival, pencetus pertama kebangunan dan kebangkitan rohani adalah mesti ada rasa lapar dan dahaga akan kebenaran Tuhan. Adakah kita benar-benar lapar untuk kebangunan rohani? Pencetus kedua adalah kita mesti sebagai umat Tuhan mempunyai semangat untuk Dia, mempunyai kegairahan yang serupa dengan kelaparan, dahaga atau keinginan yang ditunjukkan dalam kegembiraan, kegairahan, dan ketaksuban kepada Tuhan. Pencetus ketiga adalah kita mesti memupuk belas kasihan terhadap jiwa yang hilang. Kita hidup dalam dunia yang telah menjadi sangat terputus hubungan. Apabila Yesus melihat orang ramai, Dia tidak menoleh, mengabaikan mereka, atau berpaling daripada mereka. Tetapi Dia berbelas kasihan pada mereka. Mari kita renungkan ayat dalam Yesaya 57 ayat 15b. Aku bersemayam di tempat tinggi dan di tempat kudus, tetapi juga bersama-sama orang yang remuk dan rendah hati,
untuk menghidupkan semangat orang-orang yang rendah hati dan untuk menghidupkan hati orang-orang yang remuk. Baik, kita pergi kepada perkara-perkara doa bagi perkara pokok tadi. Yang pertama, berdoalah di tahun 2024 terjadi transformasi pada hati, transformasi yang mendalam pada hati jemaat agar dapat mengalami semangat baru bagi Allah, kasih yang bergairah kepada Yesus, dan keinginan untuk pertumbuhan rohani. Yang kedua, berdoalah agar rasa lapar dan haus akan firman Tuhan. Doa dan keintiman dengannya menyala di dalam hati jemaat, membawa pada kerinduan rohani yang lebih mendalam. Yang ketiga, berdoa agar keberanian dan semangat untuk memberitakan Injil bangkit di dalam jemaat, membawa pada keinginan yang giat untuk mencapai teman, keluarga orang yang hilang, dan membawa mereka kepada Kristus. Yang keempat, berdoalah agar kebangunan dan kebangkitan rohani meluas di luar dinding gereja, mempengaruhi masyarakat, dan menarik orang untuk mengalami kekuatan mengubah cinta Allah. Jadi sebelum kita sama-sama berdoa, saya nak menyatakan tentang penulis buku pada awal tadi itu berkaitan dengan revival di Bario, yaitu Reverend Sloman Bulan tu. Saya pernah mengenali beliau bersama istri semasa masih melayani di Olive Garden, BM Olive Garden dulu. Dan berkaitan dengan pencurahan Roh Kudus ataupun kebangunan rohani yang berlaku pada tahun 1973, begitu juga berlaku di seluruh kawasan pedalaman di Baram, sehingga berlaku di Longje Baram juga, iaitu tempat istri saya, Sis Natalie, di mana pada tahun lepas mereka menyambut ulang tahun ke-50 pencurahan Roh Kudus di tempat tersebut, di mana orang-orang kampung pada ketika itu sangat diberkati sehingga ramai yang telah yang terbuka hati untuk melayani Tuhan sepenuh masa, yaitu ramai yang menjadi gembala, pergi ke sekolah-sekolah Injil, di mana ramai yang keadaan hidup mereka yang tidak begitu serius dengan Tuhan, tidak begitu serius dengan tentang gereja dan sebagainya, mengubah hati mereka sehingga menjadi seorang gembala atau pastor pada hari ini. Dan pada ketika itu memang orang sentiasa berdoa, tidak mengenal masa, dan doa-doa mereka pun lebih banyak kepada bahasa roh ataupun bahasa lidah, sehingga mereka tidak mengenal masa, pagi, petang, malam, dan sebagainya. Jadi itulah yang berlaku ke atas jiwa-jiwa yang benar-benar menerima pencurahan Roh Kudus. Dan adakah kita pada ketika ini, pada hari ini, bersedia untuk keadaan yang sebegitu? Jadi mari kita bukakan hati kita, siapkan diri kita sebenar-benarnya untuk berhadapan dengan kebangunan rohani ini dan kebangkitan rohani kita, dan juga orang-orang di sekeliling kita, di gereja kita, ataupun di tempat di mana kita berada. Mari kita sama-sama naikkan doa ini. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Bapa di surga. Engkau sungguh baik Tuhan. Engkau sungguh baik. Sehingga kami pada hari ini Tuhan, anak-anak generasi, anak-anak muda generasi masa kini, kami berdoa Tuhan, agar mereka akan mengalami transformasi yang mendalam dalam hati mereka untuk mengenal Tuhan dengan lebih mendalam lagi. Seperti tema gereja Tuhan pada tahun ini, berakal dalam Kristus.
Dan bukan semata-mata hanya tema, bukan semata-mata hanya kata-kata di mulut Tuhan. Dan bukan semata-mata hanya pelayanan yang dilakukan di gereja Tuhan. Tetapi kami berdoa Tuhan, agar Engkau terus memberi kekuatan kepada kami, hikmat kebijaksanaan kepada kami, agar kami mempunyai kesungguhan, agar kami mempunyai kekuatan untuk mengalami hadirat-Mu ya Bapa dalam pribadi kami masing-masing, keluarga kami, sahabat kami, rakan-rakan kami dimanapun kami berada, baik di gereja kami Tuhan. Kami mohon Tuhan, Engkau membuka hati kami, Engkau menggerakkan hati kami Tuhan. Pada saat ini Tuhan, kami menaikkan doa ini untuk seluruh umat-Mu yang ada di tempat ini, di mana kami berada, di mana gereja kami, dan tempat-tempat lain yang haus akan firman-Mu, agar mereka digerakkan, agar mereka dipakai oleh Tuhan untuk melakukan kehendak-Mu ya Bapa. Dan kami berdoa juga Tuhan, agar pertumbuhan rohani ini terus wujud dalam pribadi kami masing-masing. Bukan hanya dengan cukup dengan kata-kata Tuhan. Engkau selidiki hati kami Tuhan. Engkau pulihkan hidup kami Tuhan. Engkau beri kami semangat dan kekuatan Tuhan, dalam kami menghadapi cabaran-cabaran dunia ini Tuhan. Karena dunia ini Tuhan banyak mengongkong kami. Banyak membuat hati kami, pikiran kami Tuhan, menyimpang sehingga kami leka, kami lalai dengan tanggung jawab kami sebagai anak-anak Tuhan. Dan pada malam ini Tuhan, Engkau dengar doa kami ya Bapa. Karena kami harus menghadapi cabaran-cabaran ini, agar kami memiliki hati yang lapar dan haus akan firman Tuhan. Agar kami sentiasa bersedia untuk berdoa pada bila-bila masa di mana-mana kami berada ya Tuhan. Dan agar kami memiliki roh yang intim dengan Tuhan dan menyala-nyala di dalam hati kami, setiap pribadi yang ada, agar membawa kepada kerinduan rohani yang lebih dalam pada hidup kami ya Bapa. Kami bukan setakat berkata-kata ini Tuhan, tapi kami mau agar transformasi ini berlaku dalam kehidupan kami Tuhan. Di saat kami berhadapan dengan tema gereja kami Tuhan, berakar dalam Kristus. Dan biarlah akar-akar itu Tuhan terus bertumbuh, terus menjalar Tuhan, lebih mendalam lagi ke dalam setiap pribadi-pribadi kami, jiwa-jiwa kami Tuhan. Baik kami yang sudah mengalami umur dewasa ini, maupun anak-anak muda dan anak-anak kecil yang ada di tempat kami Tuhan. Ajar kami Tuhan, bangkitkan jiwa kami Tuhan, bangkitkan roh kami Tuhan, agar kami terus bersemangat, berani untuk memberitakan Injil ini Tuhan. Dan menjadi jemaat yang setia Tuhan. Dan ingin terus bergiat Tuhan dalam apa pelayanan sekalipun Tuhan. Tidak mengira pelayanan itu Tuhan. Apapun yang kami lakukan, bukan hanya semata-mata di gereja, tetapi di mana-mana kami berada Tuhan, Engkau akan memberi kami kekuatan, memberi kami kebijaksanaan untuk kami dapat melakukannya Tuhan. Baik kami dapat melayani keluarga kami, baik kami dapat melayani teman-teman kami Tuhan. Khususnya rakan-rakan kami, keluarga kami yang sudah hilang daripada Kristus, yang sudah menjauhkan diri daripada Kristus. Kami berdoa agar mereka dikembalikan, agar roh-roh mereka dikembalikan untuk mencari wajah Tuhan, untuk mendalami firman Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami juga berdoa agar kebangunan dan kebangkitan rohani ini Tuhan akan terus meluas Tuhan, terus dirasai Tuhan kembali seperti yang telah berlaku lebih 50 tahun yang lalu di luar bandar Bario maupun kawasan Baram Tuhan. Kami mau ia kembali Tuhan ke atas anak-anak muda kami yang ada ini sekarang Tuhan. Agar mereka dapat melayani Tuhan
bukan hanya melayani Tuhan separuh masa, tapi kami mau Tuhan, Engkau menyentuh pribadi-pribadi anak-anak muda ini Tuhan, agar mereka dapat melayani Tuhan dengan sepenuh hati mereka, sepenuh masa mereka Tuhan, agar banyak lagi jiwa-jiwa yang ada di tempat-tempat lain dapat dijangkau, dapat diselamatkan Tuhan. Oh haleluya, ini doa kami Tuhan, agar mereka mengalami kekuatan dan dapat mengubah hati mereka untuk mencintai Tuhan, untuk mengasihi Tuhan dengan lebih mendalam lagi. Seperti mana Tuhan mendahului kami, mengasihi kami. Seperti mana Tuhan mencipta kami dan menyelamatkan kami daripada dosa dunia ini ya Tuhan. Haleluya Bapa di surga. Ini doa kami Tuhan. Terbatas kata-kata kami ini Tuhan. Tapi kami percaya Tuhan pada malam hari ini. Saya pasti Tuhan, Engkau akan membuka, Engkau akan melawati setiap pribadi-pribadi untuk mereka bersiap sedia Tuhan menjadi pelayan-Mu yang setia, pelayan-Mu yang taat dan capai impian kami untuk menjangkau jiwa-jiwa Tuhan. Oh haleluya Bapa. Terima kasih Tuhan atas kesempatan yang diberi pada malam hari ini. Saya dapat berdoa Tuhan bersama-sama rakan saya yang berada di tempat masing-masing Tuhan pada malam hari ini. Terima kasih Bapa di surga. Terima kasih Yesus Kristus. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Shalom, Pastor. Salam kepada semua yang hadir pada malam ini. Terima kasih saya ucapkan kepada semua pendoa pada malam ini yang berdoa tadi, Brajani, Sis Yvonne, dan ada Ruda. Oke, jadi untuk perkara doa yang keempat hari ini tentang hari Valentine, peringatan dan waspada. Oke, bulan Februari disamakan dengan bulan kasih sayang. Sudah tentunya hari Valentine pada 14 hari bulan Februari. Ada pasangan yang sudah berkahwin maupun yang masih berhubungan tidak mahu melepaskan atau melewatkan peluang ini. Tidak semua orang merayakan hari Valentine. Mengapa tidak perlu merayakan hari tersebut? Asal-usul perayaan ini yang dianggap tidak alkitabiah. Ya. Perayaan ini telah diperdagangkan demi kepentingan ekonomi. Sebab yang ketiga, perayaan ini seringkali melibatkan tindakan-tindakan yang tidak sesuai, misalnya seks bebas dan pesta pora. Yang keempat, ungkapan kasih sayang seharusnya dilakukan setiap hari dan bukan hanya setahun sekali. Jadi Alkitab memberikan peringatan agar kita tidak menjadi seperti dunia. Kita harus menjaga diri dari kecemaran dunia. Seperti Yakobus pasal 1 ayat 27b berkata, persahabatan dengan dunia bahkan dipandang sebagai permusuhan terhadap Allah. Ya, pada Yakobus pasal 4 ayat 4 telah berkata, perayaan Valentine tidak menjadi keharusan bagi orang Kristen. Setiap orang bebas untuk merayakan atau mengabaikannya. Apapun pilihannya, yang penting cinta harus diwujudkan kepada sesama di sekitar kita setiap hari. Kita adalah agen kasih sayang dari Tuhan. Kita diberi tugas untuk membagikan kasih sayang itu kepada semua orang. Firman Tuhan pada Roma pasal 12 ayat 2 berkata, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna.
Oke, dan seterusnya Yakobus pasal 1 ayat 23b berkata, dan menjaga supaya dirinya sendiri tidak dicemarkan oleh dunia. Oke. Perkara doa dalam tajuk ini kita lihat ada 6 perkara doa di sini. Jadi yang pertama, kita berdoa dan membuat perenungan agar kita bersyukur atas kasih yang dirasai dalam perhubungan, dalam persahabatan, dalam keluarga, dan kita dapat menyatakan rasa syukur atas anugerah kasih itu. Kedua, berdoalah untuk mereka yang bujang atau yang belum berkahwin, agar mereka dapat menemui kesejahteraan, harapan, dan kepuasan dalam musim kehidupan mereka pada masa ini, dan merasai dihargai dan dikasihi dalam komuniti mereka. Ketiga, kita berdoa bagi pasangan yang sudah berkahwin, memohon pertumbuhan berterusan dalam kasih, perpaduan dan pengertian, serta penyatuan komitmen mereka satu sama lain. Yang keempat, kita berdoa bagi kesembuhan dalam hubungan yang mungkin tegang atau retak, memohon pemulihan dan pembaharuan oleh Allah dalam bidang-bidang konflik dan kegelisahan. Yang kelima, berdoa bagi mereka yang mungkin merasa sunyi atau terpinggir pada hari Valentine, agar mereka dapat menemui keselesaan, kemesraan, dan rasa keterikatan dalam komuniti mereka. Dan poin yang terakhir, berdoa bagi pemahaman yang lebih mendalam dan pengalaman akan kasih yang tak bersyarat dan anugerah Allah, dan mengingatkan setiap orang tentang sumber kasih yang utama dan contoh kasih pengorbanan yang sempurna yang terdapat dalam Yesus Kristus. Oke, mari kita berdoa bersama-sama. Terpuji dan termulialah nama-Mu Bapa, Bapa yang kudus, Bapa yang kekal, Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga. Kami berterima kasih ya Bapa atas kemurahan dan kebaikan-Mu. Kami dapat berkumpul bersama dalam mesbah doa pada malam ini. Kami percaya ya Tuhan, kehadiran setiap diri kami pada malam ini bukanlah secara kebetulan, tetapi kerana besarnya kasih-Mu ya Tuhan, yang menyelimuti kami telah menuntun kami untuk hadir dengan rela hati pada hari ini Bapa. Ya Tuhan, segala doa kami, segala doa kami pada malam ini, saya serahkan kepada tangan Tuhan, kiranya Tuhan membantu, Tuhan meliput melindungi saya, dan biarlah segala perkataan yang diucapkan dari tangan Tuhan adalah sesuai dengan kehendak-Mu Bapa, tidak menyimpang dan perkara yang tidak baik. Ya Bapa kami di syurga, kami serahkan kepada doa kami ini ke dalam tangan-Mu Bapa. Perkara yang berkaitan dengan hari Valentine pada hari esok ya Tuhan, kiranya Bapa pada hari Valentine atau hari kasih sayang ini, Tuhan Engkau mengirimkan kuasa Roh Kudus-Mu dalam hati setiap diri kami ya Tuhan. Urapilah setiap umat-Mu dan bentukkanlah kami Tuhan agar kami dapat merenungkan anugerah kasih yang telah Engkau berikan kepada setiap individu kami ya Bapa. Bantulah kami ya Tuhan untuk menyadari dan merasai urapan kasih-Mu ya Tuhan. Walaupun kecil Tuhan, biarlah kami dapat merasai kasih yang Engkau curahkan dalam diri kami secara pribadi atau dalam keluarga kami yang Bapa. Kami akan dapat merasa, dapat mengucapkan syukur atas semua kasih yang tercurah dalam setiap perhubungan, setiap persahabatan, dan dalam setiap keluarga kami. Ajarilah kami ya Tuhan untuk sentiasa menyatakan rasa bersyukur atas anugerah kasih Tuhan dalam keluarga kami,
ungkapan kasih dan rasa bersyukur yang dizahirkan pasti akan membentuk dan membentuk keluarga yang dipenuhi saling menyenangkan. Dan seterusnya akan menambah erat hubungan dalam keluarga dengan Tuhan. Terusnya Tuhan, kami doakan juga Bapa, kami serahkan anak kami, ahli-ahli jemaat kami yang masih bujang dan yang belum berkahwin, karena ada yang masih sendiri, atau yang telah menemui pasangan mereka ya Bapa. Kami serahkan mereka semua ke dalam tangan-Mu ya Bapa. Engkau menyertai mereka ya Tuhan. Engkau kirimkan pasangan-pasangan yang tepat bagi mereka. Kiranya pada hari benteng ini Bapa, mereka tetap ingat dan berpegang teguh pada iman mereka tanpa terpengaruh dengan amalan-amalan yang berlaku di luar sana Tuhan, yang boleh menyebabkan mereka terjerumus dalam ajaran-Mu ya Tuhan. Uratilah mereka ya Bapa dengan kuasa Roh Kudus Tuhan, agar mereka dapat menemukan kesejahteraan, harapan, dan kepuasan dalam musim-musim kehidupan mereka pada masa ini. Berkatilah mereka ya Bapa dengan berkat-berkat yang sesuai untuk setiap individu mereka, agar mereka dapat merasa dihargai dan dikasihi dan dimengerti di sekeliling mereka, di dalam pekerjaan mereka maupun di persaudaraan mereka maupun di dalam keluarga mereka ya Bapa. Terima kasih Tuhan, kami serahkan juga Bapa pasangan yang sudah berkahwin, pasangan-pasangan daripada khasnya pasangan-pasangan dari UMCC Muslim Tuhan. Kami berdoa ya Bapa, kami mohon agar kuasa Roh Kudus Tuhan senantiasa menyertai setiap pasangan ini Tuhan, dengan pertumbuhan kasih dan ketulusan. Tanamkanlah ya Tuhan dalam hati kami, agar kami saling berpadu dalam kasih. Tumbuhkan pengertian dan pengertian kami yang tinggi dalam setiap pasangan kami Bapa, agar kami sentiasa dapat merasai, menikmati kasih di antara pasangan-pasangan kami Tuhan. Kiranya Bapa, kehadiran Valentine ini akan lebih memupuk dan menambah kasih dalam hubungan setiap pasangan yang ada dalam keluarga kami Tuhan. Ya Bapa, kami serahkan juga saudara-saudara seiman kami yang mungkin sedang bergelut dengan melawan badai yang melanda hubungan kita. Kami berdoa ya Bapa, kami memohon agar Tuhan menghulurkan tangan-Mu dan menopang mereka, memberi kesembuhan dalam hubungan yang tegang dan retak. Kami percaya ya Bapa, Engkau Tuhan yang Maha Pengasih, sungguh segala kekuatan tidak akan membiarkan mereka tenggelam. Ya Tuhan, kami berdoa dan memohon sampai dengan Tuhan akan membantu pemulihan dan pembaharuan dalam bidang-bidang konflik serta keterlukaan yang mereka lalui. Berlakulah mujizat Tuhan dalam keluarga-keluarga kami sedang mengalami badai dalam kehidupan mereka Bapa, agar sesuatu yang nanti datang kami akan mendengar berita yang baik, kabar baik dengan mujizat Tuhan berlaku dalam keluarga mereka. Dan Tuhan, terpuji nama Bapa, kami berdoa juga Bapa bagi mereka yang mungkin merasa kesunyian dan merasa tertinggal pada hari Valentine ini. Dan mereka masih bujang ya Bapa, kami berdoa agar Tuhan mengirimkan teman-teman atau pasangan-pasangan yang sesuai, pasangan yang tepat pada masa yang sesuai untuk mereka pada hari akan datang. Jika yang bujang telah bertemu, hanya Tuhan Engkau lindungilah hubungan mereka. Bantu mereka untuk menilai dan membuat keputusan yang tepat dengan bersandar kepada firman-Mu ya Bapa. Jika mereka telah berkeluarga Bapa, tetapi terpisah antara satu sama lain atas berbagai sebab tertentu, ya Tuhan, Engkau lawatilah setiap individu mereka. Tumbuhkanlah benih kerinduan dalam hati dan ingatan mereka ya Bapa. Kiranya pada Valentine ini mereka akan dikejutkan dengan panggilan atau lawatan yang indah oleh karena kasih Tuhan. Pada Valentine ini juga ya Bapa, kami berdoa, kami memohon agar Tuhan Engkau mengurapi mereka yang
masih sunyi dan terpinggir. Berkatilah mereka dengan keselesaan, kemesraan, dan rasa terikat dalam komuniti di seluruh mereka. Jadilah mereka dari masa diri Tuhan, rasa tidak dihargai, dan penuhilah mereka dengan perasaan yang semangat yang boleh menerima mereka, dan Tuhan memberkati mereka seterusnya. Dan Tuhan seterusnya, Tuhan di akhir akan datang, agar Tuhan mengurapi kami dengan masa waktu di sini, membantu kami agar kami dapat memahami kasih Allah dengan lebih mendalam dan dapat merasainya secara pribadi. Berkatilah kami Tuhan dengan pengalaman akan kasih Allah yang tidak bersyarat dan anugerah Allah yang berlaku dalam hidup kami secara pribadi. Jadikanlah kami umat-Mu yang sentiasa bersyukur dan sentiasa mengingati bahwa sumber kasih yang utama dan sumber kasih pengorbanan yang sempurna yang kami dapatkan hanyalah di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Terima kasih ya Bapa, terima kasih ya Tuhan. Inilah doa kami. Walau tidak panjang dan tidak sempurna susun kata kami Bapa, semuanya ini saya doakan dalam nama Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Oke, thank you. Terima kasih atas doa kita. Terima kasih kepada saudara kita Joni, Cikgu Ruda, dan juga Sis Mary, dan juga Sis Sibon. Oke, puji Tuhan kita boleh berdoa pada malam ini. Kita terus berdoa untuk cuaca ini. Sekarang di rumah saya sekarang, kawasan saya sekarang sedang hujan. Hujan lebat. Jadi doakan tempat yang rentan, yang rendah. Doakan supaya Tuhan menjaga harta benda mereka. Alright. Doakan juga besok malam saya akan bertolak ke Miri dan ada taklimat dan balik pada hari Jumaat malam. Oke, taklimat 2 hari. Doakan untuk taklimat di IM. Oke, doakan perjalanan cuaca agar cuaca baik. Take off dan juga landing. Haleluya. Haleluya. Kita doakan terus jemaat masing-masing dimanapun mereka berada, yang bekerja, bersekolah, yang bercuti. Kiranya Tuhan juga bersama-sama dengan mereka. Haleluya. Haleluya. Mari kita datang kepada Tuhan, kita berdoa bersama-sama. Thank you Jesus. Kami beri syukur, beri pujian karena kami dapat hadir berdoa pada malam ini. Kami tahu Tuhan, secara manusia kami terbatas. Sepertinya kami inginkan sesuatu, tetapi masa Tuhan, waktu Tuhan adalah waktu yang tepat, yang terindah bagi kami. Ajar kami Tuhan untuk bersabar dalam segala permohonan-permohonan kami. Biarlah nilai-nilai kesabaran itu semakin tinggi. Yang sentiasa menantikan Tuhan, menunggu jawaban daripada Tuhan. Terima kasih, terpujilah nama-Mu. Hamba berdoa memberkati jemaat yang ada di BM Central City. Tuhan berkati setiap mereka. Tuhan, terutama sekali di kawasan orang-orang yang sedang berada di kawasan rendah, kedahannya, air, Tuhan Yesus melindungi harta benda. Tuhan melindungi perjalanan mereka Tuhan. Tuhan melindungi pergerakan mereka Tuhan. Terima kasih bagi di antara anak-anak Tuhan yang hadir pada malam ini. Tuhan terus melindungi kami dalam pekerjaan, dalam persekolahan, bagi yang sedang bercuti. Tuhan jaga, Tuhan pelihara kami. Terima kasih Bapak, jika ada di antara kami yang sakit, Tuhan sembuhkan kami dalam nama Yesus. Haleluya Tuhan, terima kasih. Ketika kami beredar pada malam ini ke tempat kami masing-masing, tempat istirahat kami, Tuhan juga memberkati kami. Ketika kami memejamkan mata kami, ketika kami sedang tidur, kami mohon Tuhan berkat-berkat ilahi, anugerah Allah melimpah-limpah atas tubuh kami, atas mimpi-mimpi kami Tuhan. Berikan kami mimpi-mimpi yang indah, berikan kami tubuh yang segar, sehingga kami bangun esok pagi, kami dikuatkan lagi, kami disegarkan untuk melakukan pekerjaan Tuhan, untuk melakukan kehidupan kami. Terima kasih, terpujilah nama-Mu. Haleluya, haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amin. Alright, God bless you all. Terima kasih.